Joža bi to dobio, mislim. A, Joža. Kad te bi junio? Ne. A, Joža? Tanto smiri. Bravo. Bravo. Bravo, još, do kraja idi. Uzmi nogu, bravo. Stiši. Do kraja stisni. Stisni nogu. Stiši. Stisni. Stegni još. Još stegni. Stegni kapsulu. Još stegni. Stisni ju. Natrag stegni. Još tamo drži. Teži. Nek ti drži ruku. Teži ju. Boli ga Joža, stegni, boli ga. Na petu. Stiže petu. Stiže peti. Primi petu, polako. Primi petu. Stiže peti. Primi petu. Bravo, Joža. Bravo, Majko. To je to. Kaj me je hitil? Joža već specijalista. Nekaj samo kaj to pere. Ja, pa to smo trenirali na treningu, ja, Joža. Joža, ne boš pušao. Ajde, Joža. Odmah moje. Pribi ga dobro. Dobre, Joža, ovako. Okej, pa počas pesmi. Ovako, samo. Sam pritiskaj, agresivno to. Rimi se to. Diguje rame od brade vika. Rimi ga prek. No, sam pulsiraš mu brado, uđe sam imaš brado, pod kontrolom ne boš prikazati. Ne to dela, ima veze. Još ajde na teze, na njega. Ima veze. Ne. Nek te trener za toga popušta i brado vika. Da će ti se govorati. To ne bila teza. To su bravo, oba, Filip Pejć, Mario Šragi, to su brova i Kučanska, Kučanska, Pejce. To je to. Stišćimo to dolje. Pritisni ga. Niko ne sluša. Lato, to gore da ti 5 se drži. Kraj ga od sebe Rivli. Ej, ko ti je podporu 5-6. Guraj se prema iza dolje, prema dolje iza se i guraj. Ti je podporu 5-6. Glavom se guraj prema dolje iza. Jedna šansa drži je da se po tebu brži. Drži tu nogu. Daj se obrnoći na desnu, na lijevu se brzo obrnaj. Na kontra stol, ti se brni. Dajte po tebu. Sam lepo fiksiraj. Ovdje bojim na sam bradom postegati. Kreći se tu dolje. S glavom dolje. Tako je. Držimo nogu s glavom dolje. Niže. Pazi dej, motiviraj ga. Sretim motu. Joža, možeš ti slušati. Moraš toga izaći van. Probaj izbaci. Pirata izveš. Možeš se izvući, Joža, ajde. Ajde, malo po malo. Kontroliraj sam nikad. Gurnimo ruku pod nogu, prebaci ga prek tebe. Pod levu nogu. Probaj se okrenuti. Na desnu stranu. Primi ga za nogu ispod. Probaj ga primiti za nogu. Okreni ga! Brdi ga ve. Ti se! Primi mu ruku desnu. Pa jebate noga, pusti nogu, okreći se. Potegni mu desnu ruku. Ako nogu pusti je gotovo. A dok se okreće, neme se dići ako se Ne ne bude. puštajmo nogu. Potegni mu nogu unutra, to. S obe dvema rukama. Sad vleči. Face vleči sad. Vleči face sad. Tako je. Zlomu. Tako je to. Tako je. Još vleči. Probaj ga brnuti. Još vleči i probaj ga brnuti. Vleči i probaj ga brnuti. Pomali. Probaj suknuti nogu. Obrni ga. Još 2 minute, moraš diti vun s toga. Drži nogu. To pegla, to. Idi gore više neki probaj napraviti. Dić. Vreme. Koliko? O, fiksiraj, pazi, 10 je.